Travayis, Prezidan di Parti Travayis, kamarad Assirvaden, Onorab Osman Mohamed, depite Parti Travayis, kamarad Sekreter Zeneral PMSD, Dokter Kadabakas, bann distinge invite, bann dirizan mouvman patriotik, tou bann patriot, mo swet zot tou enn gran bravo ek bienveni se matin pou zot prezans dan nou katriem kongre laniverser zordi isi. Ena 4 an de sela, isi mem, le 17 me 2015, nou finn lans enn pari fer enn parti politik zis o landime dernie eleksion zeneral. Se enn pari sa. Se enn pari parski la, nou alavey eleksion la, nou dan lane eleksion. Zot tou pou trouve kantite parti politik pou kree lavey eleksion. Nou, nou fer enn pari pou kree enn parti politik o landime dernie eleksion. Enn tipe difisil sa dan lopozision. Kat bann ane. Kat bann ane long, me kat bann ane dan lavi enn parti politik kourt. Bann kamarad dirizan Parti Travayis ek PMSD la, zot pou dir kantite lane Parti Travayis existe, kantite lane PMSD existe, kantite lane lezot gran parti osi existe. Kat bann ane tigit. Me dan sa lespas kat bann ane la, le mouvman patriotik finn instal li kouma enn akter sur le terrain politique, kouma enn player. Zordi, kan koz bann posibilite ki ena, pa kapav eliminn mouvman patriotik. Pa kapav. Partou dan Moris zordi, dan lemedia, lor terin, dan letamazor bann parti politik, le MP, li enn player. Nou prezidan Alan Ganoo, ena 3, 4 an de sela, li ti dir, nou pou le joker. Nou pou le joker lot kou. Make gade, nou pou le joker. Bann kamarad, ena boukou dimoun dir gran parti, ti parti, pena gran parti ek ti parti, li inportan pou dir sa. Pena gran parti ek ti parti. Dan listwar, ena boukou ka. E li inportan, bann kamarad patriot, zot konn sa, sakenn dan zot kwin, dan zot landrwa, dan zot kartie. Kan zot milit pou le mouvman patriotik, fode zot fier. Mo anvi donn zot kelke lexanp ki manier, dan lepase, bann aktivis bann lezot parti ki inn arive finn fer ladiferans. E enn bann lexanp ki res dan latet tou dimoun, se kan ena lalit pou lindepandans, ki manier IFB ek CAM kol ek Parti Travayis pou fer ladiferans. Ki manier an 82, le gran MMM, le gran MMM de 82, li fer lalians ek PSM, donn li 18 tiket. PSM ti kree ena zis de trwa bann ane avan, avek trwa depite dan parlman. E ena lezot ka koumsa. Dan 2000, Parti Travayis fas a MMM ek MSM, li fer lalians avek OF, li fer lalians avek MDD, li fer lalians avek plizier parti pou fer ladiferans. E make gade, pou repran seki nou prezidan dir, le mouvman patriotik, li pou le kingmaker, li pou le joker. Nou pou fer ladiferans dan prosin eleksion. Bann kamarad, 4 an dan lopozision, 4 an, li enn sime difisil, li enn sime avek boukou difikilte, nou finn ena boukou arive, nou finn ena boukou depar osi. Mo abitie dir, se bann problem de dantision kan enn parti grandi. Me dan sa kat bann lane la, nou finn mark enn prezans for lor terin, avek bann kongre ki nou'nn fer, avek bann aktivite ki nou'nn fer, prezan opre bann sindika, prezan opre bann demini, prezan dan parlman, andeor parlman, prezan opre bann dimoun. Nou ti premie parti ki finn fer konferans de pres pou soutenir bann dimoun ki lager pou zot later, bann deposede, fek fer lagrev de fin, pe met Lenn kont. Nou ti premie parti politik. Nou premie parti politik ki'nn soulev kestion, kamarad la inn soulev sa, fer langaz kreol dan parlman. Nou premie parti politik ki'nn koz enn nouvo regar lor Gardya. Ou kone, zordi, li nou fierte ki nou finn dedramatiz sa kestion de Gardya la. Nou finn toultan dir, e li inportan nou dir, nou dir ki nou bizin depenaliz Gardya. Zame nou dir legaliz Gardya. Nou dir depenaliz Gardya. Apre, ena Gardya pou servi, le kanabis servi pou bann bezwin medikal. Kan nou soulev sa, mem, nou ankor rapel le premie deba ki nou ti fer lor kanabis. Enn dokter ki'nn fer so lavi, inn pas so lavi, pran enn pozision kont kanabis. Sa zour la, dan nou forum ki nou, nou'nn organize, kamarad Jean-Claude ti prezid sa. Sa zour la, sa dokter la, sa zour la, dokter la inn pran pozision tou lekontrer de seki li'nn fer pandan tou so karyer. Li realize ki bizin depenalize. Sa se lev, se linisiativ ki amenn pran tou dimoun zordi pe koze. Deba la vinn pasione. Bizin depasionn deba la. Ramenn li kot bizin. Pou koz mariwana, ganja, me lor boukou size, lager ki nou'nn fer pou bann demini, pou amenn gouvernman donn enn konsiderasion spesial bann dimoun ki oba lesel par rapor a CEB. Zot pou rapel ki manier nou, nou finn koz sa. Kamarad Alan inn soulev sa, inn propoz sa, inn fer motion on disallowance osi dan parlman. Enn seri kiksoz ki nou'nn fer, nou'nn vini mem dan kad bann lane. Konferans de pres sak semenn, forum, deba, kongre, nou'nn mark nou prezans partou, dan lemedia, lor terin, dan lespri dimoun. Zordi, le mouvman patriotik, plis ke zame, li enn player. E pa dan Moris antie, kan ou ale, zordi, dimoun kan koz opsion, pena sime elimine MD. Donk, se enn ankourazman tou bann kamarad, e mo salie zot tou pou zot zefor, pou zot koudme. E li inportan nou dir bravo noumem. Bravo! Bravo zot tou, bravo bann kamarad dirizan, bravo bann kamarad ki lor terin. Bann kamarad, nou ena enn sertin nomb d'intervenan zordi. Nou ena enn sertin nomb d'intervenan e mo pa pou tarde. Mo pou demann Elisabeth Jean, ki enn zenn diplome ki prezid nou lel zenn, ki inn angaz li opre mouvman patriotik, li pou adres zot enn mesaz. Kamarad Elisabeth Jean. Radio One. Pran ou diabet an me. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an me, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Tous les mercredis, de 10h30 à 11h.